Wat in prachtige dei hjoed. Wer dy sinne der folop by, folop simmerwaarmte, folop simmerwaar. En dat sil it wykein net oars wêze, dit lange peaskewykein. Wol, jûn is it noch noflik waar, 18 oant 20 graden, dat om in oere of acht hinne. En dan fannacht wol wat mear bewolking, mar noch altiten drûch en natuerlik hege temperatueren, 10, 11 graden. En de wyn komt út de oastlike rjochtingen, oast-súdeast, en dy sil swak of matich wêze. Ja, en dan moarn. Goede Freed. In goede freed mei sinne, mei foar alles wat yn de bûtenloft organisearre is prachtich waar. Simmertemperatueren 22 oant 26 graden, de heechste temperatueren yn it súdeasten. De wyn foar de wettersporters in koeltsje, no, wat sterker dan in koeltsje, matich oant frij krêftich en dy komt dan út de oastlike rjochtingen, oast-súdeast. En dat is dus in ôflannige wyn, dêrfoar alfêst even in warskôging. Sneon, snein en moandei, ik haw it oer it peaskewykein. Wol, sneon hawwe we it noch altyd oer sa'n 24 graden, snein oer sa'n 23 graden, peaskemoandei oer sa'n 22 graden. Al dizze dagen de sinne derby, simmerwaarmte en in oastlike wyn, letter wat mear noardeast. En dy wyn is op sneon en snein noch altiten matich oant frij krêftich. Noch in kear dy warskôging foar dy wettersporter, dy ôflannige wyn. Mar it is in geweldich wykein. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.